Hello, I am here, and today the first episode of Vice Versa was released. Um, I haven't really done too much recently. I've been watching Even Sun, and then for the last 2 days, I rewatched Tale of a Thousand Stars, which I was right. You do kind of pick up a lot more when you rewatch it for the second time. For example, before we get into this, I know that in my reaction video to that, I was quite devastated by the idea of him having to go, Tien having to go to America for 2 years. There's actually a flashback when he's playing badminton with his friend where he says that going to the US is on his bucket list and he has to do it before he dies. So, like, on my second watch through of Tale of a Thousand Stars, I was so much more at peace with the way that things went towards the end. You kind of pick up on a lot more and you realize that maybe it's not such a bad idea for him to get a bit of life experience before he settles down and stuff. And it's not like they were broken up for those 2 years. So you'll be pleased to know that I rewatched that for the last couple days, and I still cried, but I was a lot more at peace with it, I guess, and it didn't frustrate me as much. So that was fun. But today we are going to watch Vice Versa, the first episode. I've been checking back to see when it gets uploaded, and then I checked back and it was doing a premiere of like the first part of the first episode, and it had already started, so I didn't want to do that. So I then had to wait for the premiere to finish before I could actually watch it from the start. So that is what I'm gonna do now. This is the fantasy one with body swap, I think, were the tags, and friends to lovers, with the cast of Bad Buddy in it. And I'm really excited because when I watched Bad Buddy, did I not say in like the first episode that Jimmy, who plays Y, his character gave me main character vibes. I said he looked cute and he had main character vibes. So now we actually get to see him as a main character. So that's going to be really exciting. So I'm going to go into this and see if I can work out what the hell is going on. I already like the color scheme of like the pinks, purples, and oranges. It's really nice. ชอบวิเคราะห์คนเป็นเฉดสีด้วยลองวิเคราะห์พี่ๆด้วยได้ไหมครับจะดีแล้วครับพี่เฮ้ยลองดูมารู้สึกอะไรเล่ามาสิงั้นคนซ้ายสุดดูเหมือนจะสดใส Does he seem lively? I don't know. ผมนึกถึง How do you get that from that face? ส้มแครอทเน่าส่วนพี่ดูนิ่ง This is gonna be our first fantasy-based BL too, right? That would be interesting. ๆเขียวแตงกวาดองส่วนยูดูเครียด They all look serious. What do you mean? They're so unimpressed. ๆน้ำตาลขี้ม้าแก่ผมพูดเยอะไปหน่อย sorry Nice. That makes me feel better about all of the job interviews I've ever done. ลมตอนเนี้ยไม่เวอร์ว่ะเหี้ย ไอเล่พรุ่งนี้มึงไม่ลืมของ เล่ ฝากทำใช่ปะกลับไปท ดีมาก พรุ่งนี้ต้องใช้แล้ว ดูต่อแล้วบาย She likes her TV shows, man. I can't say I disagree at the moment. I'm not gonna lie. ถือไว้แล้วตามกูมาเถอะน่ะ I remember when I first like looked at this, and there's another one that's got Drake in it as well. I was like, am I really ready to see the cast of Bad Buddy in something new? I definitely am. Tale of a Thousand Stars definitely made me realize that I just want to see them in more stuff. I don't care what the role is. Yay! Oh, I'm so happy to see him again. Who would have thought it? ำปวดฉี่อ่ะมึงไปก่อนเลย งั้นมึงรีบตามมานะ ของอยู่ที่มึงนะ มึงรีบตามมานะ I'm guessing this is going to be the other main character because I know that we didn't, or I didn't recognize him from anything.
so I wouldn't recognize him immediately, but I'm assuming so from the amount of screen time he's getting. พี่ปืนใช่ไหมครับ ใช่ครับ พอดีเพื่อนผมเป็นแฟนคลับครับ แล้วเขาฝากของมาด้วยนี่ครับ ขอแสดงความยินดีที่ได้ไปถ่ายหนังที่ต่างประเทศนะครับหรือว่าเขามีกฎห้ามให้ของศิลปินโดยตรงหรือเปล่าครับ เปล่า แค่สงสัยว่าล้างมือหรือยังอะ อ๋อ ขอโทษครับ เดี๋ยวผมรีบล้างเลยผมว่าไม่ทันแล้วอะครับ งั้นเดี๋ยวผมเอาไปซักให้นะครับ แล้วก็ไม่เป็นไร That's nice that he'd do that for his friend. Aww. แต่ลายมันเบี้ยว ขอโทษนะครับ That's a cute hat. I want that hat. I don't even wear hats, but I want it. He's so cute. I said this in Bad Buddy and I'll say it again. He gives me main character vibes. Except this time I know he'll be a main character. I don't know when อันนี้คือตัวอัลปาก้าเหรอ the other two are going to be in it though and what that's about. ไม่เหมือนหรอครับ เหมือนตัวลามะมากกว่า Lama. เพื่อนวาดเองเหรอ ความจริงคือ น่ารักดี สงสัยคนวาดต้องน่ารักมากแน่ Did he draw it? ๆฝากขอบคุณเพื่อนด้วยนะ I feel like he drew it. พี่ปืนครับ ผมวาดเองครับ I knew it. น่ารักดี That's nice. Considering he's like a celebrity that's getting like swarmed in the bathroom, I think he handled that quite well. ไม่ห่ากูลืมล้างมือ Feel like some celebrities wouldn't even give you the time of day, you know? Which is fair as well. Overbearing parents alert. I saw them in the credits. I see them. They're gonna be overbearing, I bet. There looks like there's gonna be some really cute moments in this one. My goodness. I feel like I'm already biased though because I already like a few of the actors in it, you know? Cute. Ocean blue. เอากูมาเล่นเป็นศพเนี่ยเงาคนอื่นก็ได้มั้ง น่าอย่าบ่นเยอะเลย อ้าว นี่ไงมา How would the friend not know that she's like volunteered him to be in a movie or show or whatever that he's gonna star in? I feel like she would have known that, no? เชี่ยนั่นพี่ปืนของไอ้เกี้ยวนี่ เอ้า ก็ดิก็เกี้ยวมันถึงอยากให้มึงมาออกกองนี่ไง Oh, she did จะให้ know. มึง Okay. ถ่ายรูปปืนไปให้มันเยอะๆอ่ะ Sneaky. ทำงานก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเพื่อน มึงเดี๋ยว อ่ะ มาแล้วนะครับซาวด์กล้องเซตแอนแอคชั่น มึง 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 ม
มึงฝืนดิมึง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  คัดโซบะยิ้มทำไม ตายแล้วมีความสุขเหรอฮะ ขอโทษครับพี่พอดีลมหายใจพี่เขาโดนหน้าผมแล้วจากพี่อะ Cute. ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวจะเข้าใกล้ประมาณนี้นะ Cute already. It's so cute already. No. หลับตานี่พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วเนาะ พร้อมแล้วเนาะ โอเค สมาธินะครับ Well, they can't tag this one as slow burn. This is like the first part of the first episode. And action Cute. มึงฝืนดิมึงเฮ้ย He dead, fam. คัดเฮ้ย มือถือใครวะ ขอโทษครับผมเอง Oh, you are so gonna get fired, man. You are being more trouble than you're worth. ขอรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะพี่โหลพี่ผมออกกองอยู่ He's busy being a high maintenance extra. Oh, that little squeak. That's cute. Oh, he's smiling. That's so cute. Oh, นี่มึงเอางี้จริงดิ I like it already. ตอนไอ้จอนงานไม่เสร็จงานกูยังไม่เสร็จ They're sweet. We got some wholesome friends. We like to see it. Swimming in the ocean while drunk does not seem like the best idea. Okay, it was cutting to something else, but I could not tell what it was. It was so fast. There was something weird going on there. Don't tell me this is another show where a cute-looking character just dies in episode 1. Oh, damn. You look really beaten up. Okay, I'm already confused. Is that not the same guy? ก่อเหตุวุ่นวายสักทีคราวที่แล้วก็ขับรถชนชาวบ้าน คราวนี้ก็ไปตีกับคนอื่นก็อีก แกนี่มัน เดี๋ยวนะครับคุณเป็นใครอ่ะผมไม่ใช่ลูกคุณนะครับ ไอ้ลูกเลว ก่อเรื่องขนาดนี้ยังแกล้งทำสมองเสื่อมอีกยึด เฮ้ยพอแล้วอย่าทำลูกเลยแค่นี้ลูกก็เจ็บจะแย่อยู่แล้ว เดี๋ยวนะครับผมว่าพวกคุณเข้าใจอะไรกันผิดนะครับ แม่เข้าใจ I like her already. Let's just cry. ดูสิพี่คงจะเจ็บมากสินะโธ่ลูกแม่น่าเวทนาที่สุด Oh,
I like her. She's the first parent that I actually like already. That's great. So that's Lei, right? It looks like the same guy. This was tagged as body swap, but I thought he was gonna body swap with the celebrity dude. But he's body swapped with someone called Tess. I really should have just watched the trailer or something. I feel like this one's gonna be confusing. What? Whoa! Show me again, show me again. There's no way, that's so cool. That was such a cool shot, the way they did that. So he's in Pat's body. Oh, what's the actor's name for Pat? Ooh. Okay, so I thought he was the two main characters were gonna switch bodies. He's in a completely different world right now. And he's in what's Pat's name? Give me a sec. Let's check this out. I feel like this one's gonna be confusing if I don't like keep on track of shit. That is Lei, isn't it? The guy that he's holding hands with. I think so. So his full name is Tele / Tess. His name is Om. Is that how you say it? And then Pran is Nanon. Test and oh, exciting. Okay, the one thing I was worried about with this is if these two were going to be in it and pairing with like random people, but it definitely doesn't look that way. That's really exciting. Okay. All right. That was a really cool shot, the way that they like just showed that almost not blurry, but like it was very difficult to see whether or not that was him or not, but then you could just tell it wasn't, and it was awesome. It was really well done. Okay, we're going into part 2. I'm excited. I feel like I'm really gonna enjoy this one, but I'm not gonna get overly attached to people. I'm not gonna get emotional. Okay, we're gonna rein it in. I did think he looked pretty beaten up considering he was like in the ocean. Oh, that is so cool. That is really fucking cool. ฮัลโหลเทสว่าไงไอเทสเพื่อนรัก I am loving the transitions right now. You see him look away as Lei and then he looks back as Tess. That's really cool. ไม่เอาอ่ะผมไม่อยากโดนพ่อกูด่าอีก ไอเทสกลัวพ่อแต่เมื่อไหร่ เมื่อกี้ไง เฮ้ย อย่าไปกลัวดิวะ Just now when he fucking tried to hit me while I'm in ดีนะ hospital. ที่เรียน4 ปียังไม่จบนะไม่งั้นต้องไปสืบทอดต่อกิจการละน่าเบื่อชิบหาย เฮ้ยพวกมึง กูขอถามอะไรหน่อยดิ เว็บ Google คืออะไรวะทำไมกูเสิร์ชหาชื่อกูไม่เจอ แล้ว Google หายไปไหน Oh, Google. Google เชี่ยอะไร Google อ่ะถูกแล้ว แล้วถ้ามึงเสิร์ช Google ไม่เจอ ก็ไม่มีเว็บไหนเสิร์ชเจอแล้ว
อย่างบริษัท Behind the Film Bangkok ก็ไม่มีหรอ บริษัททำหนังเหรอวะ ไม่เห็นเคยได้ยินเลย ก็บริษัททำหนังอันดับ 1ของประเทศไง ไม่เคยได้ยินเหรอวะ ไอ้เทส มึงฟังกูนะ บริษัททำหนังอันดับ 1ของประเทศอ่ะ มีแค่ที่เดียว ก็คือ26 Picture แล้ว แล้วเชี่ยอะไรวะ ก็บริษัทของพ่อมึงไง มึงไหวปะเนี่ย ขอโทษนะคะ ขออนุญาตพาคนไข้ไปเอ็กซเรย์ค่ะ เมื่อกี้แอบไปถามหมอเอ็กซเรย์มา So เขาบอกว่าคนไข้อาการดี cool. ขึ้นมาก จริงเหรอพี่ ผมรู้สึกว่าจะบ้าขึ้นไปทุกทีแล้ว เมื่อกี้คุณก็ดูสนุกกับเพื่อนดีนี่ หน้าผมสนุกเหรอ เดี๋ยวก่อนนะพี่ ผมขอถามอะไรหน่อยดิ พี่เชื่อเรื่องตายแล้วเกิดใหม่ปะ เชื่อสิ ทำไมหรอ แล้วถ้าแบบจู่ๆก็ตาย แล้วสลับร่างกับอีกคนหนึ่ง ว่าและใช่จริงๆด้วย ผมล้อแบบเนี้ย ผมคิดว่าผมบ้าดิ เปล่า ตรงกันข้ามเลย แค่สมมติฐานฉันมันถูกอะคุณไม่ใช่เคส คุณเป็นคนอื่น Pardon what? คุณประสบอุบัติเหตุ แล้วก็ตื่นมาในร่างของคนที่คุณไม่รู้จัก ในโลกที่คุณเคย แต่ไม่คุ้นชิน ฉันพูดถูกใช่ไหม Ooh, she knows. มันไม่ใช่คุณคนเดียวหรอกนะ ที่เจอชะตากรรมแบบเนี้ย แต่คุณต้องจำไว้อย่างนะ ว่าคุณไม่ใช่แค่สลับร่างกับเจ้าของร่าง แต่คุณข้ามโลกมาอยู่ในอีกร่างหนึ่งต่างหาก Cool. I really like this. This is absolutely my thing. Color list ครับ Color list นักผสมสี น้องทำสีทาบ้านเหรอ ไม่ใช่พี่ แต่งสีหนัง อารมณ์แบบแต่งสีในแอปถ่ายรูปอะ I didn't even know that was a job. สรุป พี่จะบอกผมได้หรือยัง ว่าเราจะกลับโลกเดิมได้หรือเปล่า ไอ้ได้อะมันก็ได้แหละ แต่ถ้าให้พี่เล่านะ มันจะยาวมาก ไว้ให้พี่พาเราไปที่หนึ่ง แล้วจะอธิบายให้ฟัง It's that easy. Why hasn't she done it? 2 weeks later, that said. Pretty. Looks expensive as fuck. แหมยังจะมาเนียนอีก บ่ายนี้มีเรียนใช่ไหมลูก ถ้าไม่ไหวนะนอนพักผ่อนก่อนได้นะ ก็ตามใจกันอย่างนี้ไง มันถึงได้เสียคนอะบ่ายนี้แกไปเรียนหนังสือซะ แล้วจะให้คนเนี่ยมารับแกไปเช็คสมอง ท่าทางจะไม่ไหวแล้วนะ พ่อกับแม่กลับก่อนนะ I'm not gonna say it. I'm not gonna say it. You know what I'm thinking about that guy. It's fine, okay? We're not gonna go over it again. It's fine. I think it's just, you know, with the culture and everything, it's gonna be in every show. It's fine. I'm gonna deal with it. At least the mum is cool. God damn, that place is fancier than most hotels I've stayed in. Bonkers. So, has Tess พี่ gone into พ่อผมบอกว่าไปเช็คสมองพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ Lay's body? ทำไมพี่มารับไวจังอะ Like, where did Tess เช็ค go? สมองอะไรวะ พี่แค่จะพาเราไปสถานที่หนึ่งที่เราควรรู้จักไว้ ถ้าเราจะใช้ Oh, I don't know who they are, but that's cute. โห ที่โลกนี้ Just ประเทศ married. เราผู้ชายแต่ง Yeah. งานกันได้แล้วพี่ ค่ารถไฟฟ้าแพงโคตร ข
รมันจะไปขึ้นนะ Sounds พี่ like you landed in the better universe, ข้าม honestly. โลกมาตั้ง 8 ปีเนี่ย ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเหรอวะ 8 years? Why are you still here? My goodness. ซีรีส์มันไม่กี่ปีเองนี่ พี่ก็อัปเดตมาจากพวกที่ข้ามโลกมาทุกปีนั่นแหละ Hmm. เร็ว I like her. She's cool. Associations of Thai citizens in an alternate world. This is so cool! What a cool concept. มาเร็วทะเล Damn, I need to watch some more fantasy BLs because this is like really awesome. I have questions though, right? Because in terms of a plot, this is so far way more complicated than anything I've watched before in terms of its setup. Oh, there it is. So I do have some questions that I'm assuming at some point they're going to answer, like if Talay is now in Tess's body, where is Tess? Right? Where's his consciousness? Has he gone to Talay's body? What is happening with Talay's body? Like, where is his actual form in the original world? And what's going on with that? I'm assuming they're going to cover that at some point. But then there's also, like, this is an association, right, of people who are in this alternate world that have, like, traveled to that universe or whatever. And there's a fair few people there. There was like, what, 10, 15 people at least there. What I want to know is, as well, is like, is it just these two universes? Like, is it like, because there's quite a few people, right, that have traveled from the same world. At least that lady, the nurse person, has traveled from the same world that Talay has. So it seems to be quite common that people come from Talay's world into this world. Are there any other worlds or universes, I guess, realities? Are there any others? And, like, they've all got their own associations? Like, how does this work? It's super intriguing to me. When I do my writing, I always write fantasy and sci-fi and things like that. So these kind of concepts, they really interest me. And I would be interested to see more about like how the world works. So hopefully we're going to get some of that too. Exciting, very exciting. มีบางอย่างที่แตกต่างจากโลกเรา แล้วผมอ่ะก็ข้ามโลกมาอยู่ในร่างของไอ้คนที่ชื่อเทสเนี่ย แล้วคนชื่อเทสเนี่ย Ah, there we อยู่ใน go. ร่างของทะเล So Tess is probably just as confused. อะไรนะพี่ อย่างนี้ชีวิตผมไม่ชิบหายหมดหรอ ส่วนที่ทะเลถามว่าจะกลับโลกไปยังไงนั้นน่ะ เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟัง อันดับแรกการที่เราจะกลับโลกได้อะเราต้องหาคนที่ข้ามโลกมาเหมือนกัน หลังจากนั้นมันจะมีอะไรที่แมทกับเรา แล้วพอเจอเขาเนี่ยนะ Like a soulmate, kind of. ฝันเหรอ ใช่ สังเกตไหมล่ะว่าตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ยเราไม่ฝันเลย จะเป็นเฉพาะของคนข้ามโลกเท่านั้นน่ะ แต่คนที่เขาอยู่ที่เนี่ยเขาฝันได้ปกติ แล้วถ้าเราฝันน่ะ เราจะฝันเห็นอะไรเหรอพี่ ก็เป็นสถานที่ เวลาเราฝันว่าเราไปที่ไหนนะ ตื่นมาให้รีบไปที่นั่น แบบนั้นอ่ะเราจะมีโอกาสกลับโลกได้ Ooh. แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า คนนั้นแมทช์กับเราอะ สัญญาณบอกไง เมื่อเราเจอเราจะรู้สึกได้ ก็อย่างเช่น เรากับเขาอาจจะชอบอะไรเหมือนกัน มีจุด มีไฝ มีตำหนิที่เดียวกัน หรือไม่นะ อาจจะมีความทรงจำสั้นๆ ร่วมกัน แต่เราจะไม่ได้ แสดงว่าถ้าผมมาที่สมาคมนี้ ก็อาจจะเจอคนนั้น ก็ไม่แน่ แต่ 99.99% ของคนที่เราตามหาเนี่ย มักจะเป็นคนใกล้ตัวกับเจ้าของร่างของเราด้วย ยากกว่าเดิมอีก แล้วถ้าผมหาคนนั้นไม่เจอ ผมก็ต้องตายในโลกนี้เหรอ มันก็ไม่เสมอไป
ถ้าคนที่เราสลับร่างอ่ะเขาฝันแล้วเขากลับมาได้โชคดีของเรา I was just gonna ask that. What would happen if like he found his person but Tess didn't find his? Ooh. Okay. ไม่ต้องเครียดขนาดนั้น So if one person gets to switch, they will both switch basically. But if one of them dies, the other one dies. พวกพี่เรียกคนที่เราจะตามหาเนี่ยว่ากุญแจนำทาง Okay. ถ้าเราอยากเริ่มตามหากุญแจนำทางอาจจะเริ่มด้วยวิธีง่ายๆแบบที่พี่เคยทำก็ได้ So do you think Tess in the other world, do you think his port key is going to be Puan, the actor, because they were getting close at the start? เทส That would be interesting. เฮ้ย กูถามอะไรมึงหน่อยดิ มึงเคยตายปะเทสถ้าเกิดกูพูดอะไรให้มึงไม่พอใจอ่ะกูขอโทษนะเว้ย กูไม่ได้ตั้งใจวะแต่กูรักมึงนะเว้ย That's great. ไม่ใช่งั้น I thought he'd be like, what are you on about? He actually took that in like a, oh my god, this guy's gonna murder me way. ว่าวิธีพี่ไม่เวิร์กว่ะ Yeah, cute. Oh, I'm excited. I'm getting that feeling that you get when like you discover a new song or something that you just want to play on repeat for like 80 hours. Like I feel like this was, oh, it's made for me, man. I love it. My friend I need help นี่พวกมึงเข้ามาได้ไงวะเนี่ย ก็มึงเคยบอกรหัสกูไว้ไงแดกแล้วกันมึง ไอ้ฟิลเพิ่งเลิกกับแฟนอะไว้วันอื่นได้ปะวะ วันนี้กูยุ่งอ่ะ ยุ่งเชี่ยอะไร คนอย่างมึงเนี่ย Wait, that transition was so fucking smooth that I didn't notice it. When did that happen? That was so quick. นี่พวกมึงเข้ามาได้ไงวะเนี่ย Oh my gosh. แดกแล้วกันมึง ไอ้ฟิลเพิ่งเลิกกับแฟนอะ I was too busy reading the subtitles, and then I looked up and I was like, when did he change? That is so cool. คนอย่างมึงเนี่ยนะยุ่ง ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลอะยังไม่ฉลองกันเลยนะเว้ย มึงชอบเจอคนเยอะๆไม่ใช่เหรอวะ ว่ะ เจอคนเยอะ Cool. ๆ เพื่อจะเจอกุญแจนำทาง หมายถึงเพื่อนๆนะ I love it. It's so fucking, like, they don't make a big deal out of it. Like, it's just so quick and subtle when they switch between the actors. That shirt is very orange. So he thinks the person that called the ambulance for him might be the person to look for. Okay. Mm. ฮัลโหลครับ ฝากเร่งรถพยาบาลให้หน่อยได้ไหมครับ ครับด่วนเลยครับ อาการหนักมากเลยครับ I'm so happy. That guy. Ooh. I like it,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  I like it a lot. Where's part 4? There's part 4. Right, we're gonna watch part 4 and then it's only 12 minutes long. It's nearly over for a week again. Oh. ไอ้ท่านเนาะ เดี๋ยวดึกวันนี้มันก็คงมา เพราะถ้ามาตอนนี้นะ ดูดิ ที่ร้านแม่งไม่มีคนเลย ชีวิต It's so cool to see the cast of Bad Buddy. It just switched again. That's so cool. เฮ้ย สั่งหรูซะด้วย เบียร์มันหรูตรงไหนวะพี่ ก็มันแพงกว่าไวน์ตั้งหลายเท่า คนจนๆอย่างพี่นะ กินแต่ไวน์ นานๆจะสั่งเบียร์ เบียร์โลกผมแม่งถูกชิบหายเลย เอากี่ป๋องอะ
เฮ้ยมาคนเดียวแต่สั่งสองเอาเรื่องอะเนี่ย ผมชูหนึ่งนะพี่ ชูสองนี่ไงอันนี้หนึ่งอันนี้สอง นี่หนึ่งนี่สองนั่น ไอ้ นี่ ทันมาพอดีเลยอ้าวทัน I have missed seeing the cast of Bad Buddy. Oh, that's so cool. I will say that literally every time it switches like that. He doesn't look particularly thrilled to see you, though. เดี๋ยวผมไม่เล่นก่อนนะพี่ เอ้าทำไมวันนี้มึงรีบวะไม่อยู่คุยกับเพื่อนก่อนเนาะ Are they friends? เฮ้ยน้อง They were friends in the picture of in the yearbook, but ตั้งใจฟังให้ดีนะเนี่ยตัวท็อป that was not what I was expecting.นี่ตัวท็อปแล้วเหรอวะ ท็อปเรื่องร้องเพี้ยนไง นี่ถ้ามีรายการหาคนร้องเพี้ยนนะ กูว่ามันเกิดแล้ว I wonder if that's difficult for him, because he is a good singer, right? We saw that in Bad Buddy. So I wonder if it's actually difficult to be, like, purposefully off-key. กูว่าแล้วมึงต้องหนี ขอคุยด้วยแป๊บนึงดิ เฮ้ยปะกรณ์กูไม่อยากคุยกับมึง What the hell happened between those two? โอ้ยปะกรณ์ไอ้ปะกรณ์ That's cool. แม่งเอ้ยหนีหน้ากูทำไมวะ อารมณ์ร้อนเหมือนเดิมแล้วนะมึงอ่ะ ใคร เข้ามาได้ไง นี่มึงยังไม่เลิกเล่นมุกความจำเสื่อมอีกเหรอ กูธนินพี่ชายมึง คนที่คอยตามล้างตามใช้เวลามึงทำเรื่องเฮี้ยๆไง แล้วมีอะไรอ่ะพี่ พ่อเขาโกรธมากที่มึงโดดเรียน สมองก็ไม่ยอมไปเช็ค เขาเลยส่งกูมาดุมึงไง Oh yeah, I forgot about the scan. โทษทีพี่ ผมมีธุระนิดหน่อยอ่ะ Oh, I love him so much. นี่เทส กูก็ไม่ได้อยากจะยุ่งอะไรมึงหรอกนะเว้ย มึงช่วยโผล่หัวบริษัทหน่อยได้ไหมมึงทำงานบ้างพ่อเขาจะได้ไม่โกรธ ที่บริษัททำหนังกันหรอ ก็ดิ พี่รู้นะเว้ยว่ามึงไม่อยากไปอ่ะ แต่ว่าพี่ ผมไป I was gonna say, actually, that would be perfect for him, right? He can do his colorist stuff and probably get the dads, like, to be impressed and on good terms with him. บริษัทนี้จริงๆเหรอพี่ ดิวะ I feel like this body swap thing is gonna work out really well for the real ผม Tess. มาช่วยอะไรอะ He's got someone, like, hardworking and studious in his โปรเจก body. ต์หนังหลายคนน่ะ แต่ว่าพี่อาจจะดูได้แค่บางคนนะ เพราะเดี๋ยวต้องมาคุม Did you not know that this was his dad's company? Like, I don't know enough about what happened between them. กันมึงหนีไงกูมีอะไรจะถามมึงว่ะไอ้ปะกรณ์อย่างแรก มึงหนีหน้ากูทำไมวะ อย่างที่สอง ตอนที่กูโดนกระทืบที่ร้านเหล้าอ่ะ มึงมาช่วยกูไว้ใช่ปะ Hmm.
It's a big ass window. ถ้าไม่ฟื้นเรื่องบทกูกลับอะเดี๋ยวดิตอบก่อนดิวะกูไม่มีอะไรคุยกับมึงเชี่ยมึงทำไมวะมึงปล่อยดิวะมึงเป็นเชี่ยอะไรวะปล่อยดิวะมึงปล่อยดิมึงเลิกยุ่งกับกูได้ปะกูเกลียดมึง Damn. They just get him to say that every show, huh? He said that in Bad Buddy too. มึงยากกว่าที่คิดอีกว่ะ Well, are you sure he's the portkey then? Like, I'm guessing he is. But, like, you see, he seems very set on it, that being the case already. Preview, please, for next episode. Give me something to go on for the next week. ผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้กลับไปให้เร็วที่สุด แล้วน้องเจอคนที่เข้าเขาบ้างหรือยัง ไง มาโน่นแล้ว ใช่ทันแน่เหรอวะ ผมว่าไงปกรณ์ก็ใช่คนที่ผมตามหาว่ะ ลองไปเช็คดูให้ดีดีกว่า ว่าเขาอะข้ามโลกมาเหมือนกับเราไหม เมื่อคืนเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรอ เป็นเมียเราอะต้องอดทน I'm excited. Okay. We're gonna talk while the credits are rolling because I've got a new system where I can actually mute the sound without muting my voice, which is always good. So, I love it. I think it's such a cool concept. It surprised me already because I thought it was going to be a body swap between the two main characters and it wasn't. I really like this song, oh my god. So, I like a lot of things about it already. I really like the concept as a whole. I really think that the way that they've done like the transitions between the characters where like he'll pass behind a pillar and he'll change from one actor to the next. I love that, and they did it a lot, and it was really subtle and quick sometimes in when they switched, and like you just kind of notice it and you're like, oh my gosh, that's, you know, they've done that. That's really cool. I hope they keep doing that because that is really fucking cool. So we've been introduced to Talay and Puan in one world. Talay is a colorist for a film company, or he was about to be at least. And Puan is a celebrity, an actor, I guess, because they were like acting together. And now Talay has ended up in a different universe in the body of Tess, who is the actor Om. And he thinks that Tun is the portkey for him, I guess. But didn't they say like, oh, you'll know right away and you'll feel it and you'll have dreams and stuff? I don't know if he's had any of that yet, but he seems very set on the idea that Tun might be the person he needs to talk to. So we'll have to see. They looked very happy together in the picture in the yearbook, but Tun hates Tess now, and we don't know why that is yet, but something obviously happened between them that Talay obviously has no clue about, and he's trying to figure that shit out. So that's interesting. I wondered if, about halfway through the episode, I wondered if Puan was going to get in an accident as well and end up in Tun's body, but I don't think that's the case. I think the idea is that Puan is in the first world with Tess in Talay's body, and then Tun is in the second world with Talay in Tun's body. So that's the only body swap that's happened. And I'm guessing that Tun is going to be the portkey in the second world, and Puan is going to be the portkey in the first world. And it's about like the main character, aka Tess and Talay, trying to get their portkeys. I think that's a really, really cool concept. You know, this is the first show where there's been like a fantasy style element, which I love, and it's actually had like a really interesting and complex kind of plot. I really like that. You know, it doesn't feel like it's just a simple setup for a BL romance. Like, this feels like
a proper fantasy show. It's so cool. I really like it. I'm obviously a bit biased because there's 3 actors in it that I recognise and I like all of them. And they're great actors. So far, the one that shines out like from the start for me, the one that really shines is Jimmy, as he was Y in Bad Buddy, he's Pooin in this. I think his acting so far has been great. He's been really cool and enigmatic. He's got that celebrity charisma charm. He's really great. But he's also really kind, you know, he's not like one of those celebrities that just brushes off his fans. He gave Talay the time of day in the bathroom and accepted the hat, and then was quite nice to him when they were acting. You can't say it's a slow burn because they had like cute moments from like 10 minutes in. It was great. So I love it. It's great. It's really, really cool, and I'm excited to see a lot of different things, actually. A lot of different things. I do have questions about yeah, just there's a lot of questions, right? Like, is it just these 2 worlds, or are there other worlds? And you know, it's quite an interesting concept to think about. But then you've also got the idea of like, if Tess is in Talay's body, obviously like Talay and Pooin had that like connection, right, from the first part of the first episode. So you would think that they would be in love, like they would fall in love with each other, right? That's what you would think. But it kind of feels like if it's going to be Tess in Talay's body, they're the ones that are going to have the bonding moments, right? So surely Tess is going to be the one that ends up falling for Pooin, and Talay is going to be the one that ends up falling for Tun, because they're, you know, that's his consciousness in there, so that they're the ones that are really bonding. And if that's the case, are they gonna want to go home? I don't know. It's really interesting to think about. It's very similar in concept to Cupid's Last Wish, right? I looked at that on my drama list, and originally I was like, I don't want to watch it, because if the idea of one of the guys going into the girl's body, all of the show is going to be bonding moments between the female and the guy, right? Like the one of the guys and then the guy in the girl's body. So you're going to see basically a guy and a girl starting to fall in love with each other. But that's not really the case, is it? Because it's about the consciousness. So if the guy's consciousness is in her body, then technically it's still them, and that's what's going on here, right? Like Talay is connecting with Tun rather than Tess and Tun. So it'll be interesting to see. I don't know. And then you've got the whole, like, the fact that Tun doesn't know, neither does Pooin, that they're any different. So they think, you know, Tun thinks that this is Tess that he's talking to. Not the case. How long it's going to be before he finds out, if he ever finds out, that, you know, there's a body swap element going on. And would you believe it if someone told you that they were like, by the way, I'm this guy that you've known for years, but I'm not, because I come from a different universe and I'm just currently possessing his body? You wouldn't believe it if someone told you that. You would think that they were like pulling your leg or something. I don't know. So there's a lot to unravel in terms of the world and the concept and the story and the characters. There's a lot going on, and I love it. I really think it's very, very cool. And they've done a really good job for the pilot episode to like get you immersed into the worlds, immersed into the characters and really kind of invested in what's going on. But also they do a great job of explaining it so that you're like not just sitting there wondering what the fuck is going on. I think every show that I've watched so far, except maybe Tale of a Thousand Stars, I would say.
even that, the first half of the episode, I was really confused as to what was going on and trying to piece everything together. It didn't feel like that with this. Like, it felt fairly well explained what was happening and stuff. It's cool. There's a lot of supporting characters, and I do not remember their names, because there's friends in the first world, and then there's friends in the second world. It's all a little bit confusing, and then it seems like there's people that they recognize, but now they go by different names in this other universe. The two that really stood out to me were there was the nurse, and then there was the other lady at the association. They were both very, very cool. I liked them a lot. And then yeah, Talei's got some friends. Tessa's got some friends. And Tessa's got an older brother as well. So we've got a lot of supporting characters as well. I feel like this is going to be a really good one, like a really, really good one. I can definitely feel like maybe it might get emotional though, like towards the end when things are like coming to a head and there's the possibility of them returning to their own universes. I feel like they could really take that in like a heart-wrenching direction. So I need to be careful, right? Not to get like too invested, too attached to people, too attached to pairings. Like you just don't know what's going to happen. The main thing is I'm really excited to see the cast of Bad Buddy again. I really like Jimmy, I like I like Nanon. I think they're all great. So it's really cool to see them in something. And then, like I said, it's great that this is on a Saturday and Even Sun is on a Wednesday, so I don't have to... If they were on the same day, I would have to wait an entire week. But this kind of like breaks it up nicely, right? So that'll be really good. Exciting. So that's it until next Saturday when the second episode will be released. So far, so good. Alright, bye.